Yawbae Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq ma. Iqnan khawf tiqpov Sanqpaq Miqyaer sheuqghae bosav-eu guiqlanq biflaf-euq mirnae, yawmuiq jawrshar dov lafkhoer yawdaef bidaef keuv naeqlaf-euq Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ngae maeq-aer jircoer ni jav mir-a. Gaq-euq aqyuif nyir deuq ghaq navluf khawf, yawmuiq jawrshar dov lafkhoer daefluf jawrluf taef laer jan ma. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr nan navluf narhaq-awr nae dzawgeuf luf-eu gaq-euq aqyuif nyir deuq yawqghaq navluf khawf guiqlanq huiqmya. Nawmaf yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Yawbae ngae nan aqduimaf Aqbyaqhaq arkhof tiq yar byanlar-euq gar, zaq jawrle-euq garkawv, aqli tiq li za-euq garkawv, aqduimaf dzawgeuf ghae ma arlawr. Iqnan ghae aqduimaf Ardanqbae sanqbof yawhuiq 22-anr anr-eu Aqbyaqhaq hawr-eu Irtsav yawnyaf daqyaq-euq garkawv tiq ghaq lof-aer par dzawgeuf kar-eu. Aqduimaf tiqpov tiqnav noeqtmq khar maqpar za mir-a laer, noeq maqdov-aer pyeuf-eu aryamq-anr Sanqpaq Miqyaer aqdui gharduq muiq-eu jeq laeqhmq naeqlaf nya-eu Miqyaer pyeuf mae arlawr. Aqmeq. Teumirnae aqduimaf noeqtmq khar za-eu tsawrhaq ma. Noeqtmq khar za le siq. Noeqtmq khar za ma arlawr. Aqmeq. Ardanqbae sanqbof yawhuiq 22-anr heugar larkeuv ngae, Aqbyaqhaq tiq yar khof byanlar-euq gar za-euq aqli khoerghaq, aqyawf gaqdui dui-eu aqyawf aqli Irtsav tiq ghaq taef khawf, Sanqpaq Miqyaer aqyawf-anr dawq ngaeqle aqjox ngaeqle nga. Aqli teughaq saef-awr nae miqdzaq janpuiv gharduq mawrli gawqjawq-anr bae le-awq laer aernaeq mae arlawr. Gaq-euq nyir deuq-or, noeqshaq lar paq ghae mae arlawr. Noeqzanq lar paq ghae mae. Nuima cawvlar duidui paq ghae mae arlawr. Yawqha arkhof khawvlar-euq gar za-euq aqli tiq ghaq taef-aer jawr-eu khawf, saef-awr nae lawrduq tsov-awr nae bafdav-awr, Miqyaer-anr miqdzaq janpuiv nae yalawr-euq mae arlawr. Khoerngae Aqbyaqhaq noeq maqdov-a arlawr. Aerkhawf aqyawf Miqyaer nae dawqma sarjax aertaq-euq dawq-anr bae nawr-aq, aqyawf jantsov taq-euq mae arlawr. Jantsov taq-euq khawf tsawrhaqzaq ghae ngae, saef-aer nae miqdzaq janpuiv-eu nae lawr-euq gar-aq, bidaef lar nya mae laer, zaq parya khof nya mae laer-aq, tsawrhaq-euq irnmq lafkhoer maqnoeq dov nya arlawr tiq ghaq. Aerkhawf Aqbyaqhaq yawqnan yawq uqshawq yawnav-aer tur-awr nae, manqlaeq hmq-awr miqdzaq kafdav-awr, aqyawf-euq aqli tiq ghaq taef-aer ghae-eu Irtsav sheuq-awr, aqyawf-euq zaqkhav nyiq ghaq sheuq-awr ledov mae arlawr. Aqyawf aqli saef-awr miqdzaq janpuiv-awr Miqyaer-anr lawrnaeq ler gharduq ledov mae arlawr. Le le le-awr smq nan le byan-awr nae Miqyaer yawf-anr dawqpar ngaeq mae arlawr. Smq nan le byan-awr nae Aqbyaqhaq hawghae ngae mawrlar-eu gawqjawq khoerjawq-anr mawrli gawqjawq laer kur mae arlawr. Gawqjawq khoerjawq-anr yale-eu mae arlawr. Le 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 nar gawqjawq dawqpae lekeuv-awr, aqyawf-euq zaqkhav nyiq ghaq-anr gawqjawq dawqpae-anr bijawr yaf-awr, aqyawf aqli hawr-eu aqyawfnyaf daqyaq Sanqpaq Miqyaer-anr uqduq tanqler la laer aer-awr nae, aqyawfnyaf daqyaq taef-aer ledav ghae mae arlawr. Khoerngae, garma garpaer Irtsav jov aernaeq-eu nga laer ngeur nar, Aqda-or laer, aqdui nyaf daqyaq Miqyaer-anr uqduq tanqler-eu ngeur ma-iq, jeqzaq maqanr nga laer, miqdzaq khawf anr, miqdiq khawf anr, micaer khawf anr gar nae, jeqzaq Miqyaer-anr janpuiv nae lawr-eu jeq maqanr ngaq lawr da-or laer aernaeq-eu mae arlawr. Khoerngae Aqbyaqhaq aqyawf aqli-anr jov aernaeq nga. Khoergawr lekeuv nar, Miqyaer laeqhmq naeqlaf taef-a laer aernaeq mae arlawr. Dawq heudawq aryaer yawhuiq-a nyir deuq, Miqyaer laeqhmq naeqlaf taef-a, Miqyaer lavsav naeqlaf taef-a laer aer-euq lof-aer, arnan aryamq tsaqlar ngae, Aqbyaqhaq nae ngaeq-euq dawq khoerdawq byanlar-euq mae arlawr. Gawqjawq-anr lekeuv ngaejawr-aq, mawrli gawqjawq-anr gawqjawq uqdui lekeuv ngaejawr-aq, lawrduq tsov-awr nae miqdzaq yawmuiq paq-aer bafdav ghaq gar aqyawf aqli-anr paf-euq mae arlawr. Miqyaer laeqhmq taef-a li-or laer aer-euq khoer-aq, Miqyaer maqlaeqhmq taq arlawr. Aqyawf aqli-anr paf-awr nae nyaefdav-awr nae miqdzaq janpuiv laer saef-awr nae miqdzaq janpuiv laer micaer ghawrdov mae arlawr. Aqyawf heulof ghawrdov ngae, Sanqpaq Miqyaer-euq mqtav khaer oe-awr nawr dov taqpar jan. Nawr ngaq-anr jan gar ngar mawr maq laer Sanqpaq Miqyaer dawq ngaeq le mae arlawr. Khoer pawpav hawsher laer hawghae ngae-aq, bawrduv-anr yawrzaq-euq uqcoer ngeuqler taq-awr jawr-eu tiq mawr mawr-euq mae arlawr. Khoerngae, Irtsav-anr Aqbyaqhaq puirnaeq-awr, yawrzaq khoermawr nyaef-aer nae Irtsav-euq danzar lawrnaeq mae arlawr. Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq paq ghae duidui mae lawq. Aqdui noeq ngae maqdov-ar pyeuf-ir-eu gar khawf, Sanqpaq Miqyaer-aq laeqhmq nya Miqyaer pyeuf mae. Aqbyaqhaq aqyawf li-anr cawv saef-eu keuvlar-eu gar hawr-eu Sanqpaq Miqyaer dawq ngaeq le mae lawq. Aqdui-euq daefzir lafkhoer jir noeqshaq noeqzanq-eu jeq, noeqdui noeqdeur-eu jeq, nuima cawv-eu jeq, ghaq baq-eu ghaq byaev byaev-eu jeq, noeqtmq jeq jirlar-euq jeq, ghawqmyani javluf-eu aryamq lafkhoer muiqdui dui-eu jeq Sanqpaq Miqyaer aqdui-anr guiqlanq biflaf nya mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Sanqpaq Miqyaer nae Aqbyaqhaq-anr dawqma sarjax bif-euq-aq, maqbyav zarzir zif-euq mae. Aqbyaqhaq nae aqyawf-euq irtsav lawrnaeq-eu laer lawrduq gawq-euq nyiq pav-aer, Sanqpaq Daqwir-euq jawr-anr oekeuv-awr nae, aqyawf nav laer kur-eu tiq ghaq-anr pyur bif-awr nae uqduq tanqnymr tsov laer Sanqpaq Daqwir nae zeur-euq mae lawq. Sanqpaq Daqwir nae zeur-euq jawrduq khoertsanr, aqyawf aqli pyeuf-eu Sanqpaq Sawrlavmoq Yeqlursaqlaeq uqduq tanqnymr tsov mae lawq. Garkawv heu aqyuif aqnyir deuq-or, tiqjov sar-iq tiqjov dzawgeuf haw ngae sharnoeq-awq siq. Miqyaer nae Aqbyaqhaq-anr aqyawf aqli irtsav bi lawr-eu laer janr-euq mawrli gawqjawq puqlu khoertsanr nyiq pav-aer Yeqlursaqlaeq uqduq tanqnymr tsov keuvlar-euq mae lawq. Teumirnae gaq-euq aqnyir deuq yawqghaq navluf khawfni Sanqpaq Miqyaer-aq sarjax yuif-eu Miqyaer pyeuf nga. Aqdir aqmar aer nar aer-eu lof-aer janr-eu Miqyaer pyeuf nga laer, aqyawf nae ngaeqdov nar ngaeqdov lof-aer bi byanlar-eu Miqyaer pyeuf nga laer aqduimaf tiq ghaq lof dzawgeuf kar-eu. Aqbyaqhaq-euq daefzir lafkhoer-aq, aqyawf arkhof tiq yar byanlar-euq gar za-euq zaq parya saef-eu mirnae noeqtmq khar maqpar za. Aerkhawfni Aqda Miqyaer-aq Aqbyaqhaq-anr bifnaeq-euq dawqma sarjax-anr maqpuiq ni irtsav-euq danzar yawr tiq mawr lawrnaeq-euq mae lawq. Teumirnae aqdui-euq danyar jir Sanqpaq Yeqsur Kali jawr ma lawq. Aqmeq. Aqduimaf-euq buq-ir ni, aqduimaf noeqtmq jeq javlarni, aqduimaf guiqlanq zani, aqduimaf Miqyaer-euq saeqkhanq saerdov larni gharduq, aqdui-euq danzar Sanqpaq Yeqsur lawrnaeq-euq mae lawq. Teumirnae aqduimaf noeqtmq khar za-eu tsawrhaq le siq, noeqtmq khar za le siq, noeqtmq khar za-eu tsawrhaq ma laer tiq ghaq lof dzawgeuf ghae ma. Yagaq yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Aqmeq.